تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. المنظومة البيقونية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Так, мусталахь дӀайоьшур вай. الحديث الحسن. Хьасан хьадис, то есть хороший хьадис, муъмин, сахих хьадис дӀадаьлча хьасан ду, шинне цӀе Ӏамал еш ю. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Хьасан иза дойуш дерг ду, дика ду аьлла, طرقا, шен некъашца хьадис хьадаьлла. وغدت رجاله, то есть цуьнан дегрий, женский род далахь, иштта дамиш ду, وجاءت رسل, وجاءت, например, ملائكة, то есть иштта ма-дарра. Женский зударий бу бохург дац иза, وغدت رجاله, цуьнан дегрий хила, لا كالصحيح اشتهرت, то есть сахих хьадисе санна гӀарабевлла ца хилла бохург ду-кх, ца хилла. Дика бу массо а сахих хьадис чохь санад юкъахь берш санна, тӀаккха чӀогӀа бац бохург ду-кх. لقد عرف الناظم الحديث الحسن. ХӀокху назманчо определение елла дика хьадисана, كالخطابي وغيره. Хаттабис, кхечо и ма яларх тера. ومن المعلوم, хууш ду, أن الحديث الحسن, хьасан хьадис, من أنواع علوم الحديث الذي كثر الخلاف فيه بين أهل العلم. Иза хьадисан Ӏилманашкахь цхьа вид ю, иза видашах цхьа вид ю иза, шен чохь дукха разногласие хилла Ӏеламчу нахана юкъахь. فاختلفوا في تعريفه, цуьнан определенехь разногласие ю церан, ومن أشهرها تعريف الخطابي, уггар гӀараяьлларг, гӀараяьллачарах Хаттабис йина таӀриф ю. ТаӀриф определение бохург ду. وتعريف الترمذي, Тирмизис йинарг ю, وتعريف ابن الجوزي, и хӀокхо йинарг ю, وتعريف ابن الصلاح, хӀара ю. ومن جاء بعده, цул тӀаьхьа баьхкинарш, цара йинарш. То есть хӀокхунна тӀаьхьа веанарг. فتعريف الخطابي للحسن. Хаттабис хьасан хьадисан определение: هو ما عرف مخرجه. Ша и хьадис арадаьккхинарг дика вовзаш веа долу хьадис ду иза, واشتهرت رجاله, шен санад чохь болу нах дика гӀарабевлла, дика нах бу аьлла бовзуш бу, وعليه مدار أكثر الحديث. وعليه مدار أكثر الحديث, то есть هو ما عرف مخرجه, цу тӀе гуш ю, то есть цунна тӀехь дукха долу хьадисаш, цу тӀехь йиш, иза накъостан тӀехь йиш ду бохург ду-кх, то есть дукха долу хьадисаш цуьнгара хьаоьцуш бохург ду-кх иза. Так, وهو الذي يقبله أكثر العلماء, кхидӀа хӀун боху, иза и хьадис, хьасан хьадис, дукха болу Ӏеламчу наха хьаоьцуш ду иза, ويستعمله عامة الفقهاء, дукха болу, почти массо а фукъахаъ, то есть фукъахаъ, уьш Ӏеламнах бу, уьш цара лелош ду иза. Так, дӀадели, وانتقد العلماء هذا التعريف. ТӀаккха реза ца хилла Ӏеламнах хӀокху определение боху, то есть критика йина, لأنه لا يميز فيه بين الصحيح والحسن والضعيف. Или لأنه لا يميز ала мегар ду. То есть хӀокху чохь Хаттабис дукха вай, къаст ца до сахих хьадис, хьасан, даӀиф царна юкъахь къаст ца до цо боху, то есть хӀокху определение дегге догӀу боху ду-кх цхьаболчара иштта аьлла. ومخرج الحديث, тӀаккха хӀинца вай цо هو ما عرف مخرجه бохуш долу, и цо аьлла долу хӀуманна как бы шарх деш ву. ومخرج الحديث, то есть хьадис арадаьккхинарг, هو الراوي, иза передатчик ву, الذي تدور عليه أسانيد أهل البلد. Шена тӀехь иза Ӏаш болу, и Ӏаш волу меттехь болу нехан санадаш, и цепочка шена тӀехь йиш ерг ву-кх иза. То есть, в основном, дукха дерг хӀокхунгара хьадис, шегара хьадис хьаоьцуш ву-кх иза. ثم إن قوله, цул тӀаьхьа цуьнан дош, واشتهرت رجاله бохург, لم يذكر بماذا اشتهروا. То есть, цо ца хьахийна, тенца гӀарабевлла бу уьш, гӀарабевлла бу боху, тенца гӀарабевлла бу уьш. فابن لهيعة مشهور, Ибн ЛухӀайӀа бохург ву гӀараваьлла, ولكنه مشهور بالضعف, амма и гӀараваьлла ву, слабый ву аьлла. فلا يكون حديثه حسنا, цуьнан хьадис тӀаккха хьасан ца хуьлу, дика ца хуьлу. وقوله وعليه مدار أكثر الحديث, дукха долу хьадис шена тӀехь лелаш ву боху хӀунда аьлча, هذا من البيان لقوله, хӀара билгалдаккхарх ду, لقوله ما عرف مخرجه бохуш долчун. فمثلا, например, قتادة عليه مدار أكثر حديث أهل البصرة وهكذا. То есть Къатада бохуш Ӏелимстаг ву, цу тӀехь Бусра бохуш йолу, Ӏаш болу меттехь хилла болу нехан дукха долу хьадис шена тӀехь лелларг ву иза, то есть хӀонгара хьаоьцуш боху ду иза, иштта кхидӀа а боху, иштта кхидӀа а. ТӀаккха, وتعريف ابن الصلاح للحديث الحسن. ТӀаккха Ибн Салахь бохучо йина йолу определение дика хьадисана, هو تعريف الحديث الصحيح. Сахьихь хьадисан определение цо елларг боху. إلا أنه, однако, يخف ضبط راويه، وباقي الشروط لا بد من وجودها. Амма цо память дика хаар, и передатчики, иза жима кӀаддо цо боху, атто цо, то есть чӀогӀа ца хуьлуьйту боху ду иза, кхидолу шуруташ ша уьш жима кӀаддо цо боху, хила дезаш долу, хила дезаш долу. والحافظ ابن حجر في نزهة النظر, Нузхатун-Назар бохуш цхьа жайни чохь Ибн Хьаджарс عرفه بأن, цо определение елла дика хьадисана, и ду аьлла, ما اتصل سنده, шен санад хоьттина хилла долу хьадис ду иза, بنقل العدل, тӀаккха тешаме волчо дуьйца а дуьйцуш, الذي خف ضبطه عن مثله, шен память цхьа жимма кӀеда аттег ву иза, то есть хила ма яц чӀогӀа йоцург ву иза, عن مثله, ша санначуьнгара, то есть хьаоьцуш ву иза, إلى منتهاه, иштта санад чекхъяллалц, من غير شذوذ ولا علة, цхьа а отклонение или слабость йоцуш. ХӀара гӀо таӀриф яц. وبعضهم يشترط في خفة الضبط. Цхьаболчара бехкам лоцу, шарт лоцу, условие лоцу في خفة الضبط. То есть и خفة الضبط бохург, память жима слабый хилар ду иза, цигахь условие хӀоттийна цхьаболчара шартан, то есть условие хӀоттийна, فيقول, цо боху, цхьаверг ву иза, الذي خف ضبطه خفة, то есть шен и точность жима галъяьлларг ву иза, لا تلحقه, иза тӀе а ца вуьгуш, и тӀе а ца вуьгуш, и шен и точность галъяьлларг, بمن يعد, хӀокхунца, то есть хӀокхунах ца туху цо и боху. То есть хӀара بمن يعد تفرده تفردا منكرا. То есть хӀара мила ву, ша ша валара, и ша валар гӀо лоруш долчун хьоле воккхуш воцуш. То есть иштта память хила еза цуьнан боху. То есть конкретно память галъяьлла хила езаш вац и боху ду-кх иза. ТӀаккха цхьаверг ву, нагахь санна ша цхьа хьадис дийцинехь, цуьнан память цхьа гӀортал дика лоруш яцахь, хӀара хӀокхунгара хьадис хьа ца оьцу аьлла. То есть цуьнан хьоле воккха волуш иштта гӀо память долуш хила ца веза боху ду-кх. والله أعلم. والفرق بين الصحيح والحسن. ТӀаккха разница сахьихьана хьасан юкъахь. قول البيقوني, Байкъунис аьлларг, غدت, أي اشتهرت, то есть цхьа гӀарабевлла боху ду, и гучубевлла боху ду. فمعنى قوله إذن, тӀаккха цуьнан къамелан маьӀна, وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت, тӀаккха, то есть хӀокху къамелан маьӀна, أي اشتهرت رجاله, то есть нах гӀарабевлла бу, لا كشهرة رجال الصحيح, то есть сахьихь хьадисан дегрий санна боцуш гӀарабаьлла. يعني, то есть, أن الحديث الحسن عنده, то есть дика хьадис цуьнга хаьттича, ما عرف مخرجه بعدة طرق, то есть ша арадаьккхинарг масийтта некъахула вовзуш волуш, واشتهرت رجاله دون رجال الصحيح, шен юкъахь санадехь берш гӀарабевлла боцуш, сахьихь хьадисийнаш санна гӀарабевлла боцуш. وهو بهذا يشير إلى تعريف الخطابي. ХӀокхунца цо ишар йо Хаттабис йина йолу определение тӀе, رحمه الله، حيث عرف الحسن بأن, хӀунда аьлча цо билгалдаьккхина, определение елла хьасан хьадисана, بأنه ما عرف مخرجه واشتهر رجاله وعليه مدار أكثر الحديث. Иштта аьлла цо, кхидӀа а цо боху, цо хӀун аьллера: وهو الذي يقبله العلماء ويستعمله عامة الفقهاء, вай дийцира. وهذا التعريف منتقد. ХӀара вай ма-аллара, хӀара определение шена критикина цхьаберш реза ца хилла определение. واختار العلماء المتأخرون تعريف ابن حجر للحسن بأن. ТӀаьхьа баьхкина болу Ӏеламнаха Ибн Хьаджарс йина определение хьаэцна цара, гӀолех етта. И ю аьлла: ما اتصل إسناده بنقل العدل الذي خف ضبطه إلى منتهاه, иза хьалха дийцира вай, من غير شذوذ ولا علة. أي نفس تعريف الصحيح. То есть сахьихь хьадисан определение, иза определение иза, إلا أن الضبط, амма и точность في الحسن قد خف قليلا, цхьа жимма кӀезиг ю-кх, цхьа жимма кӀезиг ю-кх боху. Цу хӀара определение самый диканиг ю хӀокхахь соьга хаьттича. Цхьа кегар ца деш атта ю иза. То есть иза сахьихь дерг ду иза, просто жимма шен память вукхеран санна чӀогӀа йоцуш бохуш. ومعنى قوله وغدت أي صارت رجاله عدولا ضابطين, то есть цуьнан чохь болуш болу нах тешаме болуш, точность долуш хилла, إلا أن ضبطهم ليس كضبط الصحيح في تمامه. Амма церан точность сахьихь хьадиси чохь болчеран точность санна яц, في تمامه, то есть шен кхоччуш хилар, уьш церан санна кхоччуш хила ма яц боху ду иза. حكم الحسن, хьасан хьадис, например, вайн цхьа هذا حديث حسن аьлла гича, цунна хӀун хьукам ду? Вай тӀедита дезаш ду иза, хӀун дан дезаш ду цунна? يحتج به боху, довод ялош ю цуьнца боху, إلا أنه لا يصل إلى رتبة الصحيح, амма сахьихь уровне кхочуш дац и боху. فإن تعددت طرقه فهو الصحيح لغيره. Амма цуьнан некъаш дукха баьхкинехь, масийтта дукха и хьадисаш даьхкинехь, хьасан долуш дерг, тӀаккха сахьихь хуьлу иза لغيره, الصحيح لغيره олу цунах, иштта хуьлу боху. مثال الحسن, хьасан хьадиси пример хӀун ю аьлча, حديث بهز ابن حكيم عن أبيه عن جده. То есть хӀара ду боху, то есть хӀара цепочка вай цийцина йолу, то есть вай память хила ма яц, чӀогӀа йоцчунна тера ду. وأيضا حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. ХӀара цепочка ю боху, وهذان من أرفع الحديث الحسن. ХӀорш уггар чӀогӀа хьасан хьадисех уггар лакхарнаш ду боху. ХӀара шиъ. مسألة, тӀаккха цхьа вопрос кегар ду вай боху. أجمع العلماء, Ӏеламнехан барт бу, على العمل بالحديث الصحيح والحديث الحسن. Ӏамал ян езар сахьихь хьадисцаний, хьасан хьадисцаний. ولا يجوز معارضة الحديث إذا صح. Мегар дац дуьхьал вала хьадисана, иза нийса дуй хьуна хиъчул тӀаьхьа, برأي أو قياس أو استحسان أو قول أحد من الناس كائنا من كان. Дуьхьал вала мегар дац цхьана мнениецаний, я цхьана къияс дарцаний, я цхьа хӀума дика ларарцаний, я цхьамма аьллера аьлла, дуьхьал вала мегар дац, и мила валахь боху, كائنا من كان, мила валахь боху ду. ولا يجوز التوقف عن العمل به, тӀаккха цуьнца Ӏамал ца еш саца мегар дац, بحجة أنه لم يعمل به فلان وفلان. То есть хьан довод йолуш, хӀокхо, хӀокху хьенехчо ца йина цуьнца Ӏамал аьлла, цхьана а дай саца а йиш яц цигахь боху. قال ابن القيم رحمه الله, Ибн ал-Къаййимас аьлла: لا يعرف إمام, цхьа а имам вуьйш ма вац, من أئمة المسلمين البتة. Бусулбанех имамашах цхьа а вуьйш ма вац, вообще البتة, قال, цо аьлла: لا يعمل بحديث رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчан хьадисца Ӏамал еш яц, حتى نعرف من عمل به, цуьнца Ӏамал йинарг вайна вовзац, то есть иза цхьаммо ца боху боху ду иза. Цхьаммо Ӏамал йинехь, ца йинехь, мел воккха Ӏелам стаг и, цуьнца ца йинехь Ӏамал, вай цуьнга хьоьжуш дац, хьадис нагахь санна хьасан или сахьихь далахь, цхьана а дегий ца хьоьжуш вай цо бохург дан дезаш ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.